Selamat betemu bala peninga dalam program Begulai Belajar kali tu begulai enggau aku Pastor Chan ti deka ngajar lalu nya mega ngiring kitai dalam program Begulai Belajar. Lalu kitai ngepunka enggau sampi. Allah Taala Apai di sorga, berekatka jaku nuan ti deka dipelajar kami lemai tu Tuhan baka ke sehari tu dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Bala peninga kali tu kitai deka meda pelajar iya ke Nyelai mimit ari ke dulu, laban ari ke minggu ke lalu kitai ngenang bekeni chara Tuhan ngiring, bekeni chara Tuhan madahka penyalah orang Israel. Lalu kali tu, endur kitai meda utai ke nyadi ngagai orang Israel nya empu lebuh Moses iya ke nyadi nabi sida iya, nyadika pengari ungkup sida iya bejaku enggau Tuhan. Lalu dia kitai meda Lebuh Moses udah bejaku enggau Tuhan, ngari sida ngagai Tuhan, utai ke nyadi ngagai bansa Israel nya tadi chukup nyinuka ati kitai. Nyadi pelajar kitai kali tu ngenangka murtad enggau intersesi tauka pengari. Di dalam bup Pemansut bagi 32 ayat 31 meda, Moses mansang baru ngagai Tuhan, lalu ku iya bejaku enggau Tuhan, Orang tu udah balat amat bedosa, sida udah ngaga siku petara ari emas lalu nyembah iya. Ampun sida iya. Tang enti nuan enggai, awakka nuan muai nama aku ari bup nuan. Nyadi ba dia kitai meda, ari ayat nya empu madahka Tuhan empu udah madah ngagai Moses nama ke nyadi ngagai bansa Israel. Tuhan empu udah madah ngagai Moses iya nya bansa Israel ke dibaruh din ba baruh Bukit Sinai lebuh Moses betemu enggau Tuhan di atas Bukit Sinai din, dia bansa Israel di baruh nyin udah berengkah murtad. Begini sida murtad. Nyadi, ba dia kitai meda endur orang Israel tu tadi, sida iya ka meda Petara nya segenda. Sida ka meda Petara nya di mua sida iya. Lalu sida iya ngasuh Aron, iya nya menyadi tuai Moses, ngulu sida iya nyembah engkeramba nitihka peneka sida iya. Nyadi, ti kitai meda, Keterubah, nama kebuah pekara tu nyadi? Udah tentu enti siti utai nya nyadi, udah tentu dia bisi pengiring, udah tentu dia bisi ketuai iya. Ketuai ke ngulu pengawa ke manah, ketuai ke ngulu pengawa ke enda manah. Ba dia kitai meda, Aaron tejepit ba tengah-tengah, nitihka jaku Tuhan tauka iya nitih peneka bansa Israel. Nyadi ba dia kitai meda dalam bup Pemansut bagi 32 ayat satu ngagai enam. Ti awakka kitai nyimpul dia, Dia, ku Aaron madah, tingkilka antin emas kita, iya ke dikena bini, anak lelaki, anak indu kita, lalu bai utai nya ngagai sapa? Bai utai nya ngagai aku. Nama kebuah utai tu nyadi? Keterubah kitai meda dia bansa Israel empu madah, Oh, udah parai Moses, kitai enda nemu kini tuju Moses tu dah. Manah kitai ngaga petara ke kitai empu. Ba dia kitai meda, endur. Aaron ba penetap iya sebagai siku pengiring eka sementara maya nya. Iya nadai ulih bejalaika pengawa ngiring bansa Israel nya enggau menyana enggau manah. Dia iya lalu nitihka peneka utai ke enda betul, peneka utai ke enda lurus ngujungka nama? Iya ke ngulu orang ngaga engkeramba nya tadi. Bah. Ari nya kitai ulih nemu, sebagai siku orang ke betuaika Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai nya tadi nyadi pengiring, kitai nya nyadi pemimpin, kitai nya mega nyadi pengulu dalam ruang bilik, dalam gereja, ke nya mega dalam masyarakat. Lebuh kitai ngaga pemutus, pemutus nya ba jari nuan enggau aku. Nyadi lebuh ngaga pemutus nya tadi, gaga pemutus ke betul, ngiring enggau chara ke betul, ukai ngiring nitihka penemu kitai empu. Ukai ngiring nitihka penemu orang ke mai kitai tesat, tang ngiring nitih peneka Tuhan. Nya ke pemadu manah. Nyadi, kati Tuhan lalu enda ibuh ke sida iya? Kati Tuhan lalu ngeleka ke sida iya naka nya? Ba dia kitai meda lebuh Tuhan nya tadi udah meda utai ke salah dikereja sida iya. Sida nyu nyembah engkeramba, sida nyu udah nyembah utai ke enda betul. Kitai meda dalam Bup Pemansut bagi 32 ayat 6 madah munyi tu, Tumu pagi hari siti sida mai sekeda jelu nyadika piring tunu, lalu jelu ke bukai nyadika piring pemaik. Orang mayuh belatur duduk lalu begawai. Sida balat amat ngirup lalu ngereja pengawa ke kamah. Ba dia kitai meda. Lebuh sida dah nyembah engkeramba, pengerusak ari segi moral nya tadi balat amai nyadi. Bah, enti ari segi pemutus pengiring nya tadi udah enda betul neh. Lalu diatu impact iya tauka kesan iya tadi ngagai sapa? Ngagai orang ke diiring. Nama ke nyadi ngagai sida? Dia runding pengawa moral nya tadi makin anchur, makin rusak. Nyadi Ba dia kitai perlu berati enggau amat-amat. Enti kitai nadai segulai sejalai enggau Tuhan, dia pengidup kitai, munyi ko bup Pemansut bagi 32 ayat 6, penuh enggau pengamah, penuh enggau pengerusak, lalu ngereja utai ke kamah. Nyadi, ngereja utai ke kamah nya reti nya enda idup kudus, enda betul ke Tuhan. Nya ke deka ngagai Tuhan bala peninga. Bah. Ukai semina sida iya nyembah anak sapi emas nya tadi tang mega ari segi ulah sida iya nadai setipak enggau peneka Tuhan. Sepatut iya bansa Israel maya nya sida mandangka pengidup ke setipak enggau peneka Tuhan. Kati Tuhan amai ngelekaka sida empu? Kati Tuhan amai nadai ibuh sida iya agi? Amai sida nya ngerusakka diri empu. Amai sida iya milih nadai betuaika Tuhan. Tang Tuhan mengkang kasih, Tuhan mengkang siru. Dia Tuhan ngasuh Moses nurun ke baruh kin. Nyentukka Moses bejaku madah dalam Pemansut bagi 32 ayat 30 ngagai 32 ke aku macha. Hari siti, Moses bejaku ngagai orang mayuh, Kita udah balat amat bedosa. Tang diatu, aku deka niki ngagai bukit nya baru. Ngagai Tuhan, nyangka ukur aku ulih minta Tuhan ngampunka sapa? Dosa kita. Moses mansang baru ngagai Tuhan, lalu ku iya bejaku enggau Tuhan, Orang tu, ku iya, bansa Israel nya ke dibai Tuhan pansut ari Ejip, udah balat amat bedosa. Sida udah ngaga siku petara ari emas lalu udah nyembah iya. Ba dia kitai meda Moses tu chukup penuh pengerindu. Iya madah, Ampun ke sida Tuhan. Tang enti nuan enggai ngampun sida iya, au ku nuan muai nama aku ari bup nama? Ari bup Tuhan, ari bup pengidup. Buai nama aku ke. Ba dia kitai meda Tuhan lalu berubah runding. Kati Tuhan ngampun? Tuhan amai ngampun. Tang lebuh Tuhan ngampun bisi syarat. Endur Iya ngampun kitai ngambika kitai nya berubah, nesal ati lalu enda agi ngulang dosa penyalah kitai ke lalu. Ba dia kitai meda siku pengiring iya ke chukup besai banding. Moses ngiring enggau ti ke baruh, ngiring enggau ti ke penuh taluk ngagai Tuhan, ngiring enggau penuh pengerindu, ngiring mega bansa Israel ngambika meda pengasih Tuhan ke besai bendar. Tang Lebuh Aron ngiring, iya ngiring nitih peneka iya empu, nitih peneka bansa Israel, tang nadai ngiring sida ngagai Allah Taala. Bah, ba dia kitai meda. Amai kadang-kadang pengidup kitai mensia bisi timpuh endur kitai mudah murtad, bisi timpuh endur kitai nya tadi mudah ninggalka Tuhan. Kati Tuhan ngelak kitai lalu terus jauh ari Allah Taala dalam pengidup kitai? Enda, saut iya bala peninga laban Tuhan mengkang penuh pengerindu, Tuhan mengkang ngangau nuan enggau aku. Enti Tuhan maya nya agi ulih nguna Moses ngangau baru bansa Israel pulai ngagai Iya, Tuhan mega seharitu ka ngangau nuan enggau aku pulai baru ngagai Iya. Kitai ke udah jauh ngejang ari Tuhan, kitai ke udah jauh limpang ari Tuhan. Tuhan nemu mayuh utai ke ngerindang kitai di dunya. Enti enda pengeraja, engka pengingin kitai empu. Enti enda pengingin kitai empu, engka enda mayuh macham utai ke ba tisi ngelingi kitai nya tadi ke ngelimpangka kitai. Tang Tuhan ngangau kitai sehari tu bala peninga ngambika kitai pulai baru ngagai Iya. Aku pechaya engka bini, engka anak, engka laki, engka bala nuan benung besampika nuan. Awakka ati nuan, awakka runding nuan terus ditegu Tuhan ngambika nuan nikal baru ngagai Tuhan. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di sorga terima kasih. Nuan ngajar kami, Nuan ngiring kami. Ngasuh kami meda pengerindu ke besai bendar dipandangka Tuhan ari serega. Awakka kami Tuhan tetap ati ngagai Nuan, tetap bepaut ba Nuan lalu ungkup bala orang ke udah jauh ngejang ari Nuan Tuhan. Tegu ati sida iya ngambi sida pulai baru ngagai Nuan. Berekat semua kami Tuhan sepanjai hari tu. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Bala peninga, temu baru kitai dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai Tuhan merekat kitai semua.